Fáilte is feithe, chuig inservís na bliana seo sa tronc chorpadachas agus fallánna leistigh den crat don trach hóiseach. Im lína, de jasca COVID-19, beag an chardlan ar lína trísúm. Curthaigh an físeán gard seo tú ar an ólas mar le feimúlacht zoom chun taú le ispéiris tarbhach ar lína in óbh. Nuair a ligtar isteach sa cardlan tú, siirsigh tú an príomh-heomra. Ba bhalam tú a chur an ólas, faoin mar rialathe a hacó ag leat maidir le méid áirithe feimne banúsacha. Mar hampla, an cnapa balmhathe nó nabhalmhathe ar féidir aránnú mar is gá. Caróigh an cnapa seo leat aon ortham sa chúlra a cheansú. Moltar fannacht balmhathe taobh muid ó cádaí inar bhis leat cur leis an blé le linn an cruinnithe. Ní gá ach tú féin a nabhalmhú. Feimíonn an cnapa tosaigh físeán stad físeán ar an dul céine. É sin ráite, ba bhórgaing do go mádach na rán fortathe an camera ar siúl mar go gcuirfeadh sé go mór le cadarbh agus le comhlúidir. Má tá gléas tabléid in úsáid, chun teachtar an mar a rialathe ní gá ach brú ar an scáilán agus nach dófar na feimine seo. Balmhaigh, nabhalmhaigh, tosaigh físeán, stad físeán ag bun an scáilán. Beag an aimíocht córá in úsáide go inmh. Arís is féidir teachtar seo ar an mar a rialathe. Ag brúar seo nach dófar panéal ar an taobh dheis den scáilán. Chun cur leis an gcórá, clóscríomh sa spás ag bun an fanéal seo agus brú an tráil. Feicigh tú do cheann sa chórá leanúnach. B'imiid ag roinnt nascanna ar ócádaí agsúla tríd an gcórá. Ná bí a cleiscear airt aon cheist ar chur os ar gcóir le linn an lé. Le linn an cur láthair tá seans nach bheice míad de heachtracht, ach déanamíad ar níhil teachtar le linn an lé. Chun teachtar an bhaim chóráig ar gléas tabléid, clicáil ar breis ar an mar a rialathe, tá an aimúlacht mar an ggéine, agus is féidir le teachtar nascanna achmhaní agus cur leis an gcórá. Feimúlacht cabhrach sa bhreis, is a pin. A ligean déit an lárathóir a cheanga leis an scáilán. Tá an trí funk charach cuma go hára muna bhfuil de anam á léirú a gceart. Is féidir d'anam a cheartú trí bhrú ar an trí funk, roinnig a anamnig, agus astraigh mar scá. Beag seomraí ar leithéig in úsáid a going go rialta. Caróigh seo ling feimú in grúpaí beaga. Is first teacht agus amacht utha. Bhí cuaram a gáfach agus tú ag fágáil go bhágann tú an seomra, ní an cruinniú. Má tharlaíonn sé seo, go bhágann tú an cruinniú, téigh siar go dtí an nasc chláirithe iad de heachtracht rifaist agus brú ar chun fille go héasca ar an gruinniú. Le linn na mristicha, iarmíad ort fannacht le gáta isteach sa cruinniú zoom, balmhaigh tú féin agus muachta cheamra. Éascóigh seo dit fille ar an gruinniú iníag de loin, agus beidh cuasaí baile príomháideach slán. Is an seo, agus nach féidir tú a eáil ná a chlos. Bunig í sult as an sos. Má chailann tú an nasc, nó má ágann tú an cruinniú ag aon ann le linn a lé, ná bí bortha, is féidir fille go dtí an nasc chláirithe atá de rifost. Brú aige, agus filligh tú ar an gruinniú go héasca. A gháda sin, má héitin an lárthóir ón gruinniú, ná bí bortha, fan sochar, fan ar an gléach, agus fillimíad cotápaigh agus is féidir, tríd an nasc chláirithe atá going féin. Is mín lom ará cóma, nach méid taifid déanta ar an gardlan, ach beag na hachfaní ar fáil iníag na cardlanna tríd an siomh jct.ie. Chun measa léirú ar phríomhádachas áráin fortathe, iarmíad ort gan greengraf a ghlacha dómh. Gan doubt, tá cuid going atá taithí a going ar Zoom, agus roinnt eile atá ag tacht ar don chéadúir. Iarm ormh takeíocht de thuairt do bhór ggólachaithe is seomraí ar leithéig éagsúla. Léigh an cói brú de chách is spéir sábháilte, compordach agus fiúntach a sholáthar. Gurb maithagah agus a raigling.